Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Stworzycielu Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar, Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy miłość ognia żar. Ty darzysz łaską siedmiokroć, bo moc z prawicy Boga masz, przez Ojca obiecany nam, mową wzbogacasz język nasz. Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep słodyczą mocy Twej. Nieprzyjaciela odpędź w dal i Twym pokojem obdarz wraz. Niech w drodze za przewodem Twym miniemy zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj by i Syn poznany był, i Ciebie, jedno tchnienie dwóch, niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen. Gdy się wypełniły dni Pięćdziesiątnicy, wszyscy uczniowie byli zgromadzeni na tym samym miejscu. Alleluja! Chwalcie, słudzy pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki, od wschodu aż do zachodu słońca. Niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy. Ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię, podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gdy się wypełniły dni Pięćdziesiątnicy, wszyscy uczniowie byli zgromadzeni na tym samym miejscu. Alleluja! Ukazały się apostołom języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął Duch Święty. Alleluja! Chwalcie Pana, bo dobrze jest śpiewać psalmy Bogu. Słodko jest Go wysławiać. Pan buduje Jeruzalem, gromadzi rozproszonych z Izraela. On leczy złamanych na duchu i przywiązuje ich rany. On liczy wszystkie gwiazdy i każde jej imię nadaje. Nasz Pan jest wielki i potężny, a Jego mądrość niewypowiedziana. Pan dźwiga pokornych, karki grzeszników zgina do ziemi. Śpiewajcie Panu pieśni dziękczynną, Bogu naszemu grajcie na harfie. On niebo chmurami osłania, przygotowuje deszcz dla ziemi. Wzgórza trawą pokrywa i ziołami, które służą ludziom. On bydłu pokarm daje, pisklętom kruka to, o co wołają. Nie kocha się w sile rumaka, ani w potędze męża. Upodobał sobie tych, którzy cześć mu oddają, którzy ufają jego dobroci. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ukazały się apostołom języki jakby z ognia, które się rozdzieliły i na każdym z nich spoczął Duch Święty. Alleluja! Duch, który od Ojca pochodzi, otoczy mnie chwałą. Alleluja!
Wielkie i godne podziwu są Twoje dzieła, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są drogi Twoje, Królu Narodów. Któż by się nie bał, Panie, i nie uczcił Twojego imienia, bo tylko Tyś jest święty. Przyjdą wszystkie narody i padną na twarz przed Tobą, gdyż ujawniły się Twoje słuszne wyroki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Duch, który od Ojca pochodzi, otoczy mnie chwałą. Alleluja. Jeżeli mieszka w was duch tego, który Jezusa wskrzesił z martwych, to ten, co wskrzesił Chrystusa Jezusa z martwych, przywróci do życia wasze śmiertelne ciała mocą mieszkającego w was swego ducha. Duch Pocieszyciel, Alleluja, Alleluja. Duch Pocieszyciel, Alleluja, Alleluja. Wszystkiego was nauczę. Alleluja, Alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Duch Pocieszyciel, Alleluja, Alleluja. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości, bo Ty jednoczysz we wspólnej wierze różne narody. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości, bo Ty jednoczysz we wspólnej wierze różne narody. Alleluja. Z radością uwielbiajmy Boga, który po wypełnieniu się dni Pięćdziesiątnicy zesłał na apostołów Ducha Świętego i zanośmy do Niego pokorne błagania. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Panie, Ty na początku stworzyłeś niebo i ziemię, a gdy nadeszła pełnia czasów, odnowiłeś wszystko w Chrystusie. Przez swego Ducha nieustannie odnawiaj świat i prowadź go do zbawienia. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Ty dałeś apostołom tchnienie życia. Ześlij swego Ducha, aby żyjąc w Kościele, był źródłem życia dla świata. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Obdarz wszystkich ludzi światłem swego Ducha i rozprosz mroki naszych czasów. Miłością pokonaj nienawiść, ból przemień w radość, daj światu upragniony pokój. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Rozlej na całą ludzkość żywą wodę Ducha, tryskającą z boku Chrystusa. Niechaj uwolni naszą ziemię od wszelkich cierni grzechu. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię. Ty przez Ducha Świętego prowadzisz ludzi do życia w fale wiecznej. Daj przez Niego naszym zmarłym pełnię miłości. Niech stąpi Duch Twój i odnowi ziemię.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty chciałeś, aby obchód świąt paschalnych objął okres pięćdziesiątnicy. Spraw, niech Duch Święty zjednoczy rozproszone narody, aby każdy w swoim języku oddał Ci chwałę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.